Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй ацыд конкурс «Учитель года». Ацы аз йӕ архайджыты дӕсныйадӕн аргъ кодтой бӕрнон жюрийы уӕнгтӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ӕркасты уӕлахиздзау сбӕрӕг Цорӕты Зитӕ, Беслӕны астӕуккаг скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Саккаг ын кодтой фатер ӕмӕ сертификат 500 000 сомӕн. Цы йӕ разӕнгард кӕны ахуыргӕнӕджы дӕсныйады, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Англисаг ӕвзаджы урокты рӕстӕг скъоладзаутӕ цымыдисӕй хъусынц ахуыргӕнӕгмӕ. Цорӕты Зитӕ се ппӕты дӕр ӕнцонӕй сразӕнгард кӕны йӕ предмет ахуыр кӕнынмӕ. Ног дзырдтӕ ӕмӕ темӕтыл ныхасгӕнгӕ ма суанг урокты фӕстӕ дӕр баззайынц. Мне очень нравятся уроки английского языка, но, во-первых... Англисаг ӕвзаджы уроктӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Фыццаджыдӕр нӕ ахуыргӕнӕджы руаджы. Нӕ алы урок дӕр вӕййы цымыдисаг, бирӕ ног хъуыддӕгтӕ базонӕм, диссаджы ахуыргӕнӕг у. Алы ӕрмӕг дӕр нын ӕнцонӕй бамбарын кӕны. Ныр дӕр ӕй фидарӕй зонын, мӕ цард англисаг ӕвзагимӕ кӕй сбӕтдзынӕн, уый. Алы хъуыддаджы дӕр нын нӕ ахуыргӕнӕг ӕххуыс кӕны, ӕмӕ дзы бузныг стӕм. Цорӕты Зитӕ уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кодта юридикон ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультетты, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрста скъола. Кусын куы райдыдта, уӕд ӕй бамбӕрста, ӕнахуырдзаутӕй йӕ бон кӕй нал суыдзӕн, уый. Ныр скъолайы Зитӕ кусы 17 азы, уыдонӕй 13 азӕй фылдӕр Беслӕны стӕм скъолайы. Хотела, конечно, знать язык, поступила на Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ мӕ базонын фӕндыди ӕмӕ бацыдтӕн уыцы факультетмӕ. Скъолайы кусын райдыдтон, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультет юридиконӕй раздӕр кӕй фӕдӕн, уый тыххӕй. Афтӕ кӕй рауад ӕмӕ абон онг скъолайы кӕй кусын, уымӕй тынг разы дӕн. Зитӕй афтӕ куы бафӕрсай, ахуыргӕнӕджы ӕнтыстдзинад цӕмӕй аразгӕ у, зӕгъгӕ, уӕд йӕ дзуаппыл иу уысм дӕр нӕ ахъуыды кӕндзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕджы ӕнтыстдзинад аразгӕ у цалдӕр хъуыддагӕй. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ сывӕллӕтты сцымыдис кӕна, стӕй урочыты фӕтк раст араза. Ахуыргӕнӕг цыфӕнды дӕсны куы уа, уӕддӕр сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын ӕмӕ сын хи бауарзын кӕнын. Уӕд дын дӕ предмет дӕр бауарздзысты. Фыццаг хатт Зитӕ конкурсы йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта 2010 азы, фӕлӕ йын уӕд фыццаг къӕпхӕнӕй дарддӕр ацӕуын нӕ бантыст. Ацы хатт йӕ къухы бафтыд фылдӕр ӕнтыст. Жюрийы уӕнгтӕ йын йӕ арӕхстдзинадӕн скодтой стыр аргъ. Бацӕттӕ кодта, урок хъуамӕ раст куыд цӕуа, уыимӕ баст проект, сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Конкурс – это большая ответственность. Конкурсы архайын бӕрнон хъуыддаг уыд, ӕнхъӕл дӕр ӕй нӕ уыдтӕн, ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ мӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Се ппӕт дӕр тынг арӕхстджын уыдысты. Конкурс дӕр иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ хуыздӕр арӕзт уыд. 2010 азы ӕрмӕджытӕ дӕр афтӕ бирӕ нӕ уыд. Ацы аз дын конкурсы агъоммӕ ахуыртӕ дӕр сарӕзтой. Конкурс «Учитель года», зӕгъгӕ, республикӕйы цӕуы ӕрвылаз. Йӕ архайджыты дӕсныйадӕн аргъ кодтой бӕрнон жюрийы уӕнгтӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй, се хсӕн педагогон наукӕты кандидаттӕ, конкурсы иннӕ азты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ эксперттӕ. Конкурсмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ Зитӕйӕн ӕххуыс кодтой йе ппӕт ӕмкусджытӕ дӕр, уый хынцгӕйӕ йӕ уӕлахиз дӕр нымайы иумӕйагыл. Сызгъӕрин сывӕллон уыди скъолайы дӕр, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, абон мӕ фарсмӕ кӕй кусы, уый. Цыфӕнды хабар тыххӕй дӕр ӕм куы баулӕфон, уӕддӕр нӕ никуы зӕгъдзӕни. Ӕппындӕр куы никуы куса уыцы куыстыл, уӕддӕр зӕгъдзӕни, о, ӕз ыл бацархайдзынӕн, ӕмӕ та рауайы. Ахуыргӕнӕджы куыст тынг зын у. Ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы уыйбӕрц фадӕттӕ ссардтой ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст куыстӕн ахӕм аккаг скодтой, уӕд мӕнӕн уый у тынг ӕхсызгон ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы традици апарахат уа иннӕтӕн дӕр. Уый. Конкурсы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзауӕн балӕвар кодтой фатер ӕмӕ 500 000 сомы. Ӕртӕуатон цӕрӕнуаты хӕрзиуӕг ахуыргӕнӕг йӕ бӕллицты дӕр никуы мысыд. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, конкурсы рӕстӕг цы фӕлтӕрддзинад райста, уый. Квартира на четвертом этаже. Квартирӕ у цыппӕрӕм уӕладзыджы, иу хатт дзы уыдтӕн, федтон ӕй. Райдзаст фатер у. Уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн ӕмӕ афтӕ схорзӕхджын кӕндзысты, тынг ӕхсызгон мын у. Ныр Цорӕты Зитӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн конкурсы ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕнмӕ. Уыдзӕн сентябры Волгограды. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.